cat tulangmu suak songoni torok ni pono permu tu joluan dari dilihat amata nomor tua di bata songone meni songok kata na tu mati tu honon balitong mabakabe ti modal husitaduan arimu mati tu gabe ala dengkan dohamu warsi paulo lo libat ti kok kujur mati tu poti tu topi ni tapian dunia betu tu hamu mangalaka tu sima ada bota parsaulian mati tu tulang sa saulu mati tu sama mati botean di basa hatami ulos nagajang do ulos sitor rabon sama tu bang gabian sama tu parhorasan amang permusi demak mi bekama godang naho bar tu si Hola, ada patulang jaka pasu-pasu munai. Gabi masalah horas. Oke. Isok kami rodo ngana kamang beruna berusong pasatu dulus nagajang setorok rabu. Oh, lo tulang. Ang giat tujulan nyarion. Asiruan itu di pasu-pasu hamuna saduhna. Ima diulut tasadarion. Ulus pasatu batu ni sulang. Tuhami hula-hula muna purba. Moltu songo dia pe ulusona si pasato nami tuamuna. Saya tugajang nama umur muna tutorok nama nang akapinoparmu tujulan niron. So ngoni mara naboy si pasaton nami parmusik nami. Baik kamu ma ala ulusono nami ma ulus nagajang setorok rabu musik. Asapak kak mahotang. Tu dia peho itu mangalaka. Tu si maho dapota. Maju tuh. Musik. Si bang bang boru. Si bang bang. Jadi Di sodo las ni rohaku mamerek kamu margatopul. Ala boy dohamu saurdo tuduluk saurdo nang tuturuan. maju tuh tulang. Di sialani martang yang matok kami tu mata nomor 2 de bata tujuluan nerion selam ditabay madihamu hasadaw. Asadapo madihamu amang boro nami songon hatani situ atua. Astap pula ni si bagading di dulu ni pangiringan. Ari mudot to nga namang boro nami marga situpul na maranggi gabean. Molo olo hamu marsipa une-unean. Maju tuh. Musik. Jadi nada nami, Ola mang boro. hamu nama terakhir pangoputu kami di tuhata jadi terlumobi dihita aka pengurus ni punguan di bahasa tikion di ulaun ni amang bordo naboru nami roro kami nuaing songol kula hula muna di pasaton ulos nagajang ulos itolo rabbu bahasa itu hata ma natoktong ma masuk hita tujuluanon songoni mahata siak kami musik. Oras jala gabi. jadi adong lepetok pasata muna tu kami raja nami. Dilehom madihamu gajang ni umur. Dilehon hahipason. Asabuy. Tugu-tugu muna atau keluarga besar marga situpul na adong di Pulau Batamon. Tungsongod dia pe dalan nitang yang nami tu amat nomor 2 de bata ipasau tuhat tamay di tonga-tonga ni keluarga muna asadohonom ma songon hata panipuli di dalan nami
pasahaton ulus nagajang sitoro rabot tuha mo mangboro nami asa ador haduk kama tanggo ihot ni lubu ador hatiti tugu ni horbo nang mahamu amang boro nami dinasa rumah patugu pahopu saha tu namar nini saha tu namar nono ope amang pade nami pasahaton nami ma ulus ni protokol do ulus ni parsinabung baik kamu ma musik na hobar tu sih. Maulia tema di hamuna saluhu na horong na hula-ula kami na pasahat to parabani holong muna marahite ulos to kami anak.